Ассаламу алейкум, құрметті достар. Бүгін 4 маусым, жұма. Бұл Астер Центр Астана. Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня 4 июня, пятница. Это Астер Центр Астана. Машины с пробегом. Volkswagen Tiguan. Екі мың он бесінші жылғы күш көлемі 1.4 литр, жүрісі 86.283 километр. МКПП бағасы 6.790.000 теңге. 2015 года выпуска, объем двигателя 1.4 литра, пробег 86.283 километра. МКПП, цена 6.790.000 тенге. Mercedes-Benz. Екі мың он екінші жылғы күш көлемі 3.5 литр, жүрісі 89.893 километр. АКПП бағасы 13.520.000 теңге. 2012 года выпуска, объем двигателя 3.5 литров, пробег 79.793 километра. АКПП, цена 13.520.000 тенге. Kia, ақ металлик түсте. Екі мың он бесінші жылғы күш көлемі 2 литр, жүрісі 126.446 километр. АКПП бағасы 7.230.000 теңге. 2015 года выпуска, объем двигателя 2 литра, пробег 126.446 километров. АКПП, цена 7.230.000 тенге. Toyota. Екі мың он алтыншы жылғы күш көлемі 2 литр, жүрісі 63.826 километр. АКПП бағасы 12.390.000 теңге. 2016 года выпуска, объем двигателя 2 литра, пробег 63.826 километров. АКПП, цена 12.390.000 тенге. Екі мың он бесінші жылғы күш көлемі 2.5 литр, жүрісі 49.940 километр. АКПП бағасы 10.550.000 теңге. 2015 года выпуска, объем двигателя 2.5 литров, пробег 49.940 километров. АКПП, цена 10.550.000 тенге. Kia Rio.
2014 жылғы күш көлемі 1.4 литр, жүрісі 84167 километр. АКПП бағасы 5 160 000 тенге. 2014 года выпуска, объем двигателя 1.4 литра, пробег 84167 километров. АКПП цена 5 160 000 тенге. Nissan. Екман 13 жылғы күш көлемі 1.6 литр, жүрісі 96923 километр. АКПП бағасы 5 690 000 тенге. 2013 года выпуска, объем двигателя 1.6 литров, пробег 96923 километра. АКПП цена 5 690 000 тенге. Nissan Santa. Sentra. Екман 15 жылғы күш көлемі 1.6 литр, жүрісі 127596 километр. АКПП бағасы 5 990 000 тенге. 2015 года выпуска, объем двигателя 1.6 литров, пробег 127596 километров. АКПП, цена 5 990 000 тенге. На этом все. Спасибо за просмотр. Не забывайте ставить лайки и подписываться на канал. Также высылать это видео друзьям. Бернзерге көп рахмет. Лайкты басуға және пікір қалдыруға ұмытпаңыздар. Каналға жазылыңдар. Және осы видеоны достарға жіберіңдер. Рахмет, сау болыңыз.